Blagoslov sarijenđe. Ko radujini pe so alo avdive akate. Haleluja. O Devel vičinđa amen te slavina le i te sledina le avdive. Ali najprvo te molina le. Kate amare šere te molina amen. Haleluja, Dade barea. Tu, Dade, vičinđan amen avdive akate, Isuse Hriste. Tu, Devla, čhičan amen te ova avdive akate, Dade mle. Hvala će, Gospode, so dinđan ma, Devla, adija privilegija, Isuse Hriste. Te šaj akate, Devla, avdive te podelinav to lafi, Devla. Te ovav to sluga, Dade mle. Hvala će, Hriste, ko svako jekh duša so đerdinđa akate andre, Dade mle. Tu, Devla, blagoslovin svakone, Devla, talo baro dži o naj tikoro, Isuse Hriste. Tu, Devla, vodin akaja služba avdive, Devla. Tuće predajnav la ko vasta, Dade mle. Sarijen amen, Devla, kola jam akate, Devla, te šuna to lafi, Devla. Phrav amare ačha hem amare kana, Devla, te upina, Devla, to lafi sar sunđeri, Devla, i te činina adava, Dade mle, so sikave amen, Isuse Hriste. I sa akava so molinđum, Devla, molinđum ano anav e Dadese, e Čhavese, e Duhe Svetose. Amen. Me isi ma te podelinav tumenca, adava nalazini pe ko Matej, 19. glava, od 3 do 6. Me ka čitinav ko romane. I ale koro Isus nesave fariseja. Maningoj te iskušinel le i pučle le: Tromal li o rom te ačhaj pe romnja zako bilo so? Ov phenđa lenđe: Na čitinđen li ano sveto lil, da ko anglunipe o Stvoritelj ćerđa murše hem džuvlja? Hem so phenđa: Adalese o manuš ka ačhaj pe dade hem pe dija, hem ka ovel jekh pe romnja, hem on duj ka oven jekh telo. Ađahar on nane više duj, nego jekh telo. Adalese o manuš te na rastavini okolen so o Devel ćerđa te oven jekh. So mangela o Devel, phenjalen hem phralalen, te mothoj amenđe akale? Mangela te mothoj amenđe da ka amen, koj jam ko brak, o Devel vičini amen te ova jekh i te ova čista anglo leste. Bilo savo problemi te ovel amen, bilo so isi amen ko brak, valjani te muka e Devlese ko vasta. Jer o Devleso lafi phenela, so o Devel sastavini, o manuš te na rastavini. Bilo so isi amen, valjani te tejara amaro šero i uvek te vičina e Devle. Jer o Devel mangela te oven amare brakija anglo leste čista. Adava ine, phenjalen, te delin tumenca. E akana šaj te slavina amare Devle, šaj sare te ušten ko pre. tute, Devla, te falina će, Devla, te zahvalina će, Devla. Haleluja, Devla. Amen. Haleluja, Gospode. Hvala će, Dade moja. Hvala će, Devla, skoto milost, Devla. Hvala će, Hriste, so uštinđam, Dade, avdive, Isuse. So šaj te trđova kate, Devla. So šajnđam, Devla, te ava, Isuse Hriste. So tu blagoslovine amen, Devla. So tu de amen, Devla, sa so valjani amenđe, Devla. Hvala će, Devla, ski ti žrtva, Dade mlea. So mujan amenđe ko krsto, Isuse Hriste. Hvala će, Hriste, sko sa so ćerđan amenđe, Devla. So šibinde tu, Devla, so khude tu, Dade mlea. Hvala će, Gospode, sko sa, Devla, so de amen, Devla, čak i okova so na valjani, Devla. Sa tutar isi amen, Devla, dija i ti zasluga, Dade mlea. Hvala će, Gospode, sko amare porodice, Devla, a sko amare ćhera, Devla, i sa, Devla, so mangaja, Devla, tu de amen, Dade mlea. Hvala će, Isuse Hriste. Devla, zahvalna injam će, Devla, so ćedinđan amen e rat, Devla, kategani, Devla, te slavina, Devla, to navo baro, moćno, silno, Devla. Hvala će, Devla, so injam prisutno, Devla. Hvala će, Devla, so injan ate i so šune amen, Devla, i so de amen so valjani amenđe, Devla. Devla, molinava tu e rat, Devla, svakone te dotaknine, Devla. Dali kate, Devla, dali avrijal širom sveta, Devla. Zaista, Devla, volina tu, Devla, i verujnjana tute, Devla, da tu šaj, Devla, sa te ćere, Devla. Jer bo sa tutar avela, o šukaripe, Devla, sa tutar avela. Devla, pomožin amen, Devla, te razumina e rat to lafi, Devla. Molin tu mi duša, Devla. Na samo te razumina, Devla, već i te živina pala to lafi, Devla. Palo to dživdo maro, Devla. Akava sa molinđum te naveste, Isus. Amen. Haleluja, Dade bare. Nijekh nane sar tut, Isuse Hriste. Niko, Devla, ama apsolutno niko, Dade mlea, nane dobor baro sar tu so ijan, Devla. Uzvisinaja tu, Devla, e dobor kozom ijan baro, Devla. I više adalestar, Gospode, uzvisinaja to baro anav jer ijan prvo em posledno, Dade mlea. Rodaja tu, Dade mlea, te ave, Devla. Akate, Hriste, ijan te đerdine ano amare srcija, Dade mlea. Te đerdine, Devla, ani amari nutrina andre, Dade mlea. Tu, Devla, te ačhove, Isuse Hriste. Rodava tu, Gospode, ko sa o khanđirja, Dade mlea, e rat. Tu, Isuse Hriste, te blagoslovine, Devla, bilo kaj ćerela pe to lafi, Devla. akatar, Devla, pa ko celo sveto, Devla, ki sakoja khanđiri, Devla. Sa o narodo so đerdinena, Isuse Hriste, te slavinen tu, Devla, srcea, Dade. Te sledinen tu, Gospode. Blagoslovin, Devla, sakova jekh duša, Dade mlea. Sakova jekh srce, Devla, dži čhavoreste, Devla, molin tut i sluga, Dade mlea. Blagoslovin amen, Isuse Hriste. Amen. Devla, roda tu, Devla. Devla, džana da kinjan ate, Devla. I tu, Devla, da ka utišine amen, Devla. I tu, Devla, de amen so valjani amenđe, Devla. Molinava tu, Devla. Sar kase so falini, Devla, tu dikhe, Devla, erat, Devla. Tuće ano vasta predanjava, Devla. Ano vas, Devla, kova bušime amenđe, Devla, hine le, Devla. Devla, to rat kova thavdino, Devla, rodava upro svako phral, Devla, svako phen, Devla. Tu, Devla, te isceline svako bol, Devla. Svako problemi, Devla, i sa so isi ano lende, Devla. Tu džane, Devla, me na džanav, Devla. Adalese erat predanjav len tuće ano vas, Devla. Tu, Devla, te dikhe so valjani lenđe, Devla, i tu te del len, Devla. Olengere čhaven, Devla, tu te arakhe, Devla. Tu te zaštitine, Devla, sar kuri džana, Devla. Bilo kaj tu te ovel lenca, Devla. Tuće ano anav, Isus. Amen. Akala džija ka ćedel po dobrovoljni prilog. Phrala Marijane, dobrodošlo ja. Amen. But jako vaćerav. But haljum. Dži akana najbolje dobrodošlica so ine ma, adava i tari pheni Maja. Ov sasti pheni Majo. Mislinava da, nali but jako phralalen, phenjalen? But jako, a? I violeto našti šunel ma. Smanjin ma, ma te dral i violeta, brat. Akana bolje, a? O Devel tumenca sarijenca, phralalen, phenjalen, radujnava ma so injen ate avdive, e Devlesoro lafi phenela, kote duj hem trin džene, ate o Devel, ate o Sveti Duh, a dikh amen kobor džene injam. Znači, avdive o Devel, o Sveti Duh, ćerava galamo, o čhore našti te džan. Te na dara, ka ćera minuti, okej. Isi deči čas, dok džana čhore, ana me zvon ko e kafa. Taro 20 pa naupre. Violeto, tu na džaj ko deči čas, kaj dža? A, okej. Zvone, šaj, brat. Koj zahvalno avdive so nalazini pe kate hem, naravno, soj sasto, vesto, dživdo, soj najvažno. Amen. Koj zahvalno Devlese so Devel but milostivo. I samo kroz olesoro milost, kroz olesoro ljubav, phralalen, phenjalen, amen avdive injam akate sar izaberime e Devlesere čhave. Bisterđum te pohvalinav o tim za slavljenje, erat injen le, znači, džilavđen, bašalđen, but šukar, neka blagoslovini tumen o Devel. Amen. E, akana, phralalen, phenjalen, me i erat isto injum but radosno, but zahvalno, ače amari naj, ka phenel amen non stop oj. I tema erat koja o Devel čhiča me ko vilo, ov sasti phene Violeto, so vi me ćerava bizo klomori, ja. Ja, rovljarđan ma. I tema koja erat mangava te podelinav tumenca, ma te daran, phralalen, phenjalen, vičini pe operacija duše. Niko na darala, in? Me darava. Na, šalinava ma. Operacija duše. Soj o cilj tari jekh esavki operacija? Sose valjani te ćera jekh operacija amenđe ki duša? Adava ka dikha posle, ali prvo te dikha, me uvek mangava te poredinav ked nešto vaćerava tari Biblija, te dikhav sar i ko sveto, sar i telesno ked nešto, a posle sar i isto duhovno. I onda, erat na ka pričina taro kala operacije telesna, taro, so me džanav, ortopedija, hirurgija, interno, so isi već, adava ka meka ki strana, erat ka pričina taro estetska operacije, tari estetika. Adava o phenja, o, phene radujne to, a? Znači, sose ka vaćerav taro estetska operacije, posle palo leste ka vaćera hari taro šminke, taro frizure, taro borja, taro mladoženje, i hari po hari nesar, nesar, ka ava dži o bijava. E, akana, tumen, pretpostavinava, sigurno pučena tumen, so vaćeri akava rom, so lese. Sar šaj taro operacije, taro operacije sar šaj te avel posle ko frizure, ko šminke, ko bijava. Džanav so phenena. Akale romese valjani operacija ki godi, na ki duša. Pogodinđum či masala. Na. Sose phenava estetska operacija, hem sar avela pe dži o bijava, ka dikha akana, ov sasto brico, brat. Avo ka te zagrlin to phral. To je moj brat, ov sasto, brat. Sose phenava, znači, taro estetska operacije, ka ava ko bijava. Ka počina adalestar da jekh čhaj, jekh džuvli ked bijanđola. I onda barjola, barjola, zreloni, avela ko 15, 16 berškoro Roma, a koro avera nacije 20, 25, nebitno kana. I naravno, avela vreme te del pe, znači, te del pe, te napustini po čher kote živini, kote barili, mekela pe dija, pe dade, rodela pes pi prilika, znači, i dela pe. E, kana, ako i čhaj dok barjola, dikhela nekas ko sviđini pe laće, jekh šuži prilika, na primer. Na zdravlje, phene. I akana, ako dikhela jekh šuži prilika, kole zamislini sar lakoro mladoženja, sar lakoro rom. Oj te bi osvojini ale mladoženja, ale pe rome kova ka ovel lakoro rom, so prvo ćerela, o džuvlja, džana prvo ko ogledalo. Prvo dikhena pumen, dikhena pe, dikhena pe. I ako sa šukarna dikhela, nisi mahana da sa fino, oj onda pođini direktno napad, te osvojini mladoženja. Međutim, ako dikhela nešto naštimini, nešto te popravini pe, oj pokušini sa šminke, sa kava, sa okova, e ako i adava na uspini te osvojini e mladoženja, onda oj rodela kaj isi doktorja so ćerena estetska operacije. So phenela o dene plastična. Sose tano prirodna, posle ovena plastična. A? I onda, keda arakhena jekh šukar doktori, šukar bolnica, o džuvlja, u današnje vreme, o gadžija adava ćerena, ani Evropa i celo sveto, pumare vošta, pumare čhamnja, so me džanav pana so, pumare nakha, i očeri. Pa čhivena pes so čhivja koja čha. Znači, raznorazna operacije ćerena pes ko telo, ko lice, svugde, sose, soj o cilj lengoro? Te oven šuže, phene, ov sasti, Sandro, te osvojinen, znači, o mladoženja kas mangena te len, ke ka dikhel len te phenel, vau. I onda te lel len. E, kana, ke lel len o mladoženja, haj ka vaćera akana koro Roma, ked jekh čhol lela jekha čhija, so desini pe posle? Info, info. Banja, banja, ili Leskovca. Tad i tad, adava datum. Niko ma te dolel, ki Vranja isto 100%. A phene, Šabanović. Adava datum niko ma te dolel. Znači, ked i čhaj uspini te osvojini e mladoženja, i džuvli, o mladoženja, znači, lela, i onda ćerela pe bijav. E dali tegani posle i bori koja i nevesta kana, znači, oj više nane čhaj, kana bori nevesta, dali ko bijav posle prekinini sa estetiku, sa šužipe? Na. Ko bijav isto, anena pe raznorazna manuša kola i borja duterinena, sredinena. Amaro vreme te phenav li ko alo ko bijav koro amende, phene? Okole, phene. Amen ke leja amen ine okole. Akana ko ovela na džanav, nebitno. Elza, ja. Ali, znači, pale phenava, phralalen, phenjalen, sa o cilj taro adava, znači, i bori, i nevesta te ovel šuži, te sviđini pe mladoženjase, i ale manuše kas birinđa, te živini leja srećno do kraja života. Znači, olakoro cilj, ked već dela pe, ked već džala koro mladoženja, ked već napustini o čher, oj uzalo adava, naravno, so volini pe mladoženja, pe rome, znači, olakoro cilj isto te ovel le jekh bolje životi, so i sasvim normalno. Znači, oj uzalo adava kas volini, dikhela i o mladoženja te ovel šukar prilika, naravno, te ovel le šuže vorda, šužo čher, harička odmorja, na smetini isto, Grčka, Turska, Dubai, ako šaj. Znači, sa adava radini pe taro telesno. E, kana, phralalen, phenjalen, ka dikha sar duhovno dičhola adava. Ked pričinaja te operacije, Znači, kana irinaja ki tema, akana hari ka ozbiljina amen, dosta šalinđam amen. Ked irinaja ki tema, phralalen, phenjalen, operacija duše, znači, adava i nešto so i duhovno. Akana ka dikha prvo, ko samo šaj te ćerel jekh operacija ki duša manušese. Sose ćerela pe jekh asavki operacija? Znači, soj o cilj? Hem sar ćerela pe jekh operacija ki duša? Te bi adava dikhaja, a theli ma isto mikrofon pene, ka dikha prvo i duša, kotar uopšte amenđe duša. Sar alja amenđe i duša. Ko dinđa amen adava. Ka dikha prvo, Zvonko phrala, Prva Mojsijeva, 26:27. Znači, prvo adava. Prva Mojsijeva, prvo poglavlje, 26:27. Zatim Bog reče: „Hajde načinimo čoveka po svom obličju, sličnog nama, i neka upravlja nad morskim ribama, nad stvorenjima koje lete po nebu, nad stokom, nad svom zemljom i nad svim drugim životinjama što se miču po zemlji.“ I Bog je stvorio čoveka po svom obličju, po obličju Božjem stvorio ga je, muškarca i ženu stvorio ih je. Amen, phenel, ov sasti. Anka povećina, Zvonko, odma phrala, Prva Mojsijeva, 2:7. Gospod je oblikovao čoveka od zemaljskog praha i udahnuo mu u nozdrve dah života. I čovek je postao živa duša. Amen. Ače, phralalen, phenjalen. Znači, ko prvo citati so čitinđa i Maja, a te dikhen e Devle kobor ine le taro početak, taro stvaranje sveta, baro milost amenđe manušenđe. Jer sa so ćerđa o Devel ki phuv, upri phuv, sa adava ćerđa lafea, samo phenđa: „Neka bude“, i bilo je, „Neka bude“, i bilo je. Sa, o kašta, o panja, o kham, o zvezde, nebitno kana, ali sa so dikhaja i so na dikhaja, sa adava ćerdo lafea. A samo o manuš, znači amen samo, phralalen, phenjalen, o Devel oblikuinđa, ćerđa ple vastea. Znači, leja tali phuv, oblikuinđa amen, adava dikhaja ko prvo citati so čitinđa i phen, a ko dujto citati dikh: „Tada Gospod Bog načini čoveka od zemnog praha i udahnu mu u nosnice dah života, te posta čovek živa duša.“ Znači, kobor ine e Devle baro milost. Znači, amari duša, phralalen, phenjalen, adava amen dobinđam direktno taro Devel. Šaj te zamislinen da bizo, ked ne bi o Devel udahnini ano amende o dah života i duša, amen so kova ine, samo phuv. Samo phuv. Ali hvala, slave Devlese za lesoro milost, so jekh deo pestar, pošto o Devel i jeđar jeđar životi, večno. Ov jekh deo pestar čića ano amende, i amen postaninđam oti obično phuv, oti prašina, amen dobinđam oto Devel duša i uljam živa duša. Adalese, phralalen, phenjalen, i duša amenđe manušenđe. Znači, nešto soj najvredno, soj najskupoceno, na postojini para, na postojini ništa so šaj te isplatini amari duša, soj povredno amara dušatar. Avdive živinaja, phralalen, phenjalen, ko savremeno doba. I medicina but napreduinđa. Znači, živinaja ko 21. vek. Znači, kompletno i tehnika, tehnologija sa, a ujedno i medicina isto but napreduinđa. I onda, ked ma Devla nešto telesno na mursaljilo koro manuš, jekh organi, kova i vitalno, akana bubrezi ili so me džanav so, postojinena transplantacija, vičini pe adava, presađivanje, džanen sar so i transplantacija. I onda, kroz adija transplantacija, adava organi menini pe. Međutim, dali pučen tumen nekad, dali šaj te ćerel pe transplantacija duše? Te presadini pe duša. Te lel pe nekastar koja, na primer, nekoj so le dukhavdi duša, namorme nešto, so me džanav so, phagi, dali šaj te lel pe nekastar čisto, šuži, sasti duša, i te presadini pe? Našti. Jer i duša, phralalen, phenjalen, adava i nešto najnežno, najosetljivo. Sar jekh amen isi samo jekh duša, hem znači samo jekh životi akate ki phuv. Kobor puti pričinaja e čhavenca, e Zvonko, e Sretane, e Denea, i nešto dikhaja so pogodini amen, so potresini amen, i phenaja, akava so desinđa pe, phralalen, phenjalen, Mi duša dukhala ma za adava so desinđa pe. Andre ani duša, phrajalen, phenjalen, sose amenđe oj but vredno. Jer ate u stvari nalazidena pe sa amare emocije. Znači, sa so osetinaja, so dukhala amen, tuga, radost, so god. Znači, sa adava andre amenđe ani duša. I lese adava amenđe but, but vredno. But puti adala emocije, kola isi amen ki duša. Akana isi, znači, svako amendar isi ole po trin štar amala, te phenav, ili amalinja, nebitno akana. Kolenca ked resa amen, ili ćeda amen, ili online ko telefoni. O, phrala, šunđan li kava, šunđan li kova, pričinaja so isi prvo, i posle, i okova so mučini amen, so isi amen ki duša, amen, na primer, reče, pale kala primer, me, o Zvonko, Sretan, o Dene, pričinaja taro nešto, znači, i kala amare muke, amare emocije so isi amen ki duša. Znači, adava šaj ćera amalenca. Ponekad, okova so mučini amen, okova so isi amen ki duša, phravaja amare romnjenca. Amare ili o romnja e romenca. Adava so isi olen andre, znači svako podelini ili pe amalenca, ili pe romnjaja, ili pe romeja. Međutim, isi stvarja, phrajalen, phenjalen, kola, ajke kala pale primer, so pelo, Zvonko? A? Keda ađahar nešto desini pe, kala primer pale me mi Violeta. Amen injam ko brak već 35, 36 berš, phene, ađahar. I onda ponekad, znači, e dobor šukar džana amen, da ponekad dovoljno ne mora me te vaćerav laće nešto. Ili oj maj te vaćeri. Znači, dovoljno samo te dikhel ma. Dobro, oj man bolje džanel nego me, ola. Dovoljno samo te dikhel ma i oj već džanel dali sar, Dene. Znači, dovoljno samo te dikhel ma i Violeta jekh puti, dobro, me darava zovizo. Ali tačno ked dikhela ma, džanel dali injum tužno, dali injum radosno, dali nešto dukhala ma, dali nešto mučini ma. Znači, bizo te vaćerav laće. A akana, so mangela o phral te vaćeri. Ponekad andre ani duša isi amen nesave emocije, nesave, te phenav, dukha, nesavi tuga, a sva. Kola na vaćeraja ni amare amalenđe, ni amare romnjaće čak. Znači, svakone manuše isi nešto ani duša, so džanel se samo ov kokoro. So na podelini nikad, nikad, nikasa. Adala stvarja, nažalost, ponekad manuš celo životi phiraj pe i merela adalea, a na podelini nikase adava so isi ole hor, hor ani dubina duše. Jedino, phrajalen, phenjalen, ko šaj adava bol so me neka podelinava, na primer, e Violetaja ili oj manca, adala sva, adija tuga, ko šaj te dikhel so isi ma ani duša? Lilo, mangea nešto phene, vaćer. Amen, phene, bravo. Oj vazdela po vasta, ađahar me mangava, phene, mangela te vaćeri nešto. Znači, jedino, phrajalen, phenjalen, ko šaj te dikhel so isi amen ki duša, save dukha, save osećanja, save emocije, adava i jedino o Devel, jedino o Sveti Duh, ače oj ufini već. Sose, znači, samo ov šaj te đerdini ko amare dubine i te dikhel so isi andre, so dukhala amen, so na dukhala amen, so mučini amen. Samo o Devel šaj adava. Sar adava ov ćerela, akana ka dikha ki Prva Korinčanima, izvini, Zvonko. Phori, brat, ma sićer. Prva Korinčanima, 2. poglavlje, 10 do 16. Na, Prva Korinčanima 2, 10 do 16. Akana ka dikha kate, ko samo šaj te dikhel so isi amen ki dubina amara dušatar. A nama je Bog otkrio svojim Duhom, jer Duh sve istražuje, čak i dubinu Božje. Jer ko od ljudi zna šta je u nekom čoveku, osim duha čovečijeg, koji je u njemu? Isto tako, niko ne zna šta je Bogu, osim Duha Božijeg. A mi nismo primili duha sveta, nego Duh koji je od Boga, da spoznamo ono što nam je Bog podario, O tome govorimo ne rečima kojima uči Šukari, šukari, Maja. Šukari pheni, ov si sti. Ljudska mudrost, nego onima kojima uči Duh, koji se služimo duhovnim rečima, da objasnimo ono što je duhovno. Šukari phenđe, ov si sti. Ače kate dikhena, phralalen, phenjalen, da sa soj samo o Devel kroz o Sveti Duh, znači, jer ov ađahar džanel, ov ićerel amari duša ko vasta. Ov i adava kova dinđa amen i duša. I samo ov šaj te huljel ano amare dubine, ano amare ćelije, ano amare atomija te phenav, i te dikhel so isi andre, te otkrinel amenđe čak i amare mislija. Znači, ni ne mora te vaćera nešto e Devlese. O Devel dikhela so mislinaja, i ov džanel i amare mislija da. Adalese pale phenava, znači, na postojini nijekh doktori ko akava sveto, kobor god te ovel specijalista, save bare škole te ovel le, na postojini nijekh doktori ki celo phuv, kova šaj te ćerel bilo savi terapija, bilo savi intervencija, bilo savi operacija amenđe ki duša, osim o Devel, osim o Sveti Duh. E akana te bi o Sveti Duh avela i te počini te ćerel nešto amenđe ki duša, phralalen, phenjalen, o Sveti Duh i but nežno. Ov i but osetljivo. Ov nane te muhini pe te avel ki sila te ćerel nešto. Ne, akana, na. Ov sa so ćerela, ćerela phori, krotko, tiho. I ništa na mangela te ćerel amenđe ko telo, amenđe ki duša, dok amen na da le dozvola za adava. Znači, ov adžićeri, naravno, prvo te vičina le, te phena: Ava, Sveti Duše, a posle so mislinena? Kova lafi adžićeri o Sveti Duh te vaćera, te bi počini te radini amenđe ki duša? Deni, isi tut jekh ideja, phrala? So misline, Deni? So adžićeri te vaćera lese, savo lafi te bi počini? Fino, adava posle avela, brat, šaj. Prvo lafi kova o Sveti Duh adžićeri te bi počini nešto te radini amenđe ki duša, adava i amari dozvola, te phena oja. Sar so vaćerđam i točka taro telesna operacije, ked ma Devla čhuvaja ko bolnice, nali pre nego so džaja ki operacija, daja dozvola, daja potvrda, phenaja: Ja, wir sind einverstanden, akaleja, okoleja, ađahar. Isto ađahar, znači, te bi o Sveti Duh avela te ćerel jekh operacija amenđe ki duša, amen mora te prvo te da le potvrda, te da le dozvola, te phena: Oja, Sveti Duše, ava, Sveti Duše. Akana, i akana avela adava so phene tu, phrala, palo lafi oja, prvo so phenaja: Pomožin, Devla. Pomožin, Sveti Duše. Phrav, brat Zvonko, Jovan 14, 15 do 17. Znači, Jovan 14, 15 do 17. Ako me volite, držite moja uputstva. I ja ću zamoliti Oca i on će vam dati drugog utešitelja, da bude sa vama uvek. Duha istine, koga svet ne može primiti, jer ga ne vidi i ne poznaje, a vi ga poznajete. Amen. Kana mande pisini: Ako me volite, držite se mojih zapovesti, a ja ću moliti Oca i on će vam dati drugog pomagača. Znači, negde pisini utešitelj, negde pomagači. So značini da o Sveti Duh alo ki phuv upravo adalese. Te ovel amaro pomagači. Keda o Isus sine vaznesime, o Sveti Duh alo te ovel amaro utešitelji, te tešini amen, te pomožini amen. Jer lese ked injam ki nesavi phari situacija, phralalen, phenjalen, ked avaja dži nesavi situacija kote phenaja kana više nane izlaz, nane više kaj. Na valjani te dara, te ladža, valjani te vičina, te phena: Sveti Duše, ava, pomožin. I na samo adava, te phena: Sveti Duše, promenin. But puti ked molinaja, phenaja: Dotaknin, iscelin, sastljar. Adava i šukar. O Sveti Duh adalese isto te sastlari, te iscelini. Ali ako mangaja te ova promenime, ako mangaja te ova, onda valjani te phena: Promenin ma, Sveti Duše. Ali na površinski, nego đerdin andre skroz ani mi duša i promenin ma hor, Dubinski. E, akana phralalen, phenjalen, ked o Sveti Duh, pošto dinđa me dozvola, avela amenđe ki duša, ćerdini andre, onda, pošto ovi o Devel i svetlost, znači, but baro svetlost. I onda, savi god tama isi amen ki duša, ov ked pojavini pe, onda sa adava osvetlime, sa osvetlime. I onda ov sa jasno dikhela o Sveti Duh. Sa. I onda, ako isi amen, phralalen, phenjalen, nesave grabde dukha, nesave grabde rane, ov prvo so ćerela, adala rane sasljari, iscelini. Onda, ako isi amen, phralalen, phenjalen, nesave lanci, nesave okovja, kola ov samo dikhela. O Sveti Duh adava phagela, čhinela sa. Znači, taro sa oslobodini amen. Hem akana so i najkova, ako o Sveti Duh, ked osvetlini amari duša, i dikhela andre da isi amen nesavo grabdo, nesavo tajno greh, kova niko na džanel, kova nikase na mothovaja, onda ov, phralalen, phenjalen, phenela, akava so ćerea, akava klo tajno greh, so niko na džanel, so niko na dikhela, so nikase na vaćerea, nane šukar so ćerea adava, ali ma dara, phenela. Me na aljum akana zbog adava greh te osudinav tu. Me na aljum te phenel, a sa so ćerđan, ali zbog akava greh, tu garantovano džaja ko pakao, tu će nakini o pakao. Na, phralalen, phenjalen, o Sveti Duh na alo te osudini, nego avela taro adava greh te oslobodini amen, te kosel. Znači, lesri misija ki phuv nane te osudini, te kritikujini, te čhivel amenđe dar, te čhivel depresija, nego upravo suprotno, o Sveti Duh mangela taro sa adala grehija te oslobodini amen. I onda phenela, a me dikhava da isi tu adava greh. Me dikhava, ali ma dara. Zbog adava, upravo zbog adava tajno greh, so niko na džanel. O Isus ine ki phuv, ine le khuvdo, mardo, šibime, i đelo ko krsto, čhorđa po rat, upravo zbog adava klo tajno greh. I onda ma dara, me na osudinava tu, phenela o Sveti Duh, nego lesri misija, lesro cilj, amari godi, amare mislija, znači, te mothovi da jam grešna, prvo adava, i onda na te osudini amen, nego te phenel, akana, znači, za akava greh so ćerea, kle mislija, kli godi, valjani te džan nakaro Isus. Znači, lesri misija i te mothovi amenđe o greh i te usmerini amen premalo Isus. Te džana da isi neko ko platinđa, ko dinđa po rat, ali rodela amendar, znači, te priznanina adava amaro greh anglo Isus, anglo Devel, i onda te pokajina amen. Te na ćera adava više. Sar so phenđa okija priča tari džuvli tari preljubnica, džanen sare, ked andola o fariseja koro Isus te mudaren la, ked mangle te kamenujnen la, i onda ov phenđa, ko tumendar najmanje grešno, ili na ćerđa ni jekh greh, neka phrdel prvo bar. I onda posle, ađahar li phen, posle sare mekle o bara, jer sare ine grešna, na mangja niko te gadžini e džuvlja adala, nego irinde pe i đele. E ked đele sare, zamislin akana ačhilo o Isus hem i džuvli samo. Dali ov osudinđa la? Dali kritikujinđa la? Dali phenđa la či le, kava so ćerđan akana teško tuće, pazin. Na. Nego čak i o Isus phenđa, iako džanđa so i preljubnica. Phenđa laće, dikhe, sare đelevse, niko na osudini tu. Phenđa laće, ni me na osudinava tu. I onda phenđa laće, pokajin tut so ćerea, i dža, ali ma grešin više. Amen. Aleluja. E, akana phralalen, phenjalen. Zvonko, arakh amenđe, brat, Jezekil 36:26. Ezekiel 36. glava, 26. stih, brat. Daću vam novo srce i u vas ću nov duh staviti. Amen. Izvadiću iz vašeg tela kameno srce i daću vam mesno srce. Akava citati kate but jako, phralalen, phenjalen. Ked o Sveti Duh završini i operacija koja počinđa amenđe ki duša, ked sa thovela, cidela, iscelini, sasljari, onda dikhen so pisini akate, ov dela amen nevo vilo, nevo duh. Ked phenela pe nevo vilo, automatski adava me ađahar dikhava, Zvonko, sar nevi duša, znači. Znači, o Devel palo sa adava dela amen nevo vilo, nevi duša. Sose? Leso ked nešto nevo, adava i čisto. Ked nešto nevo, adava i nane melalo. Adava i, znači, skroz, skroz čisto. I onda, sose bitno te ova amen, te ovel amari duša čisto. Ko ćerela i khanđiri akate? Ili bilo koja khanđiri? So mislina, phralalen, phenjalen? O zidija, o klavijature, o kamere, o laptopija Zvonkosere? Na. I khanđiri, phralalen, phenjalen, adava značini amen, o vernici, o manuša. I akana amen injam akate andre, ja, znači, amen injam khanđiri. I avrijal te terdžova isto ađahar. Šaj te phena pa da injam khanđiri. Znači, amen o vernici kola injam, mora te ovel amaro vilo, amari duša čisto, sose automatski, ako amen injam čista, ako amaro vilo čisto, amari duša čisto, znači čisto i khanđiri. A sose mora te ovel čisto i khanđiri, i crkva? Adalese so palo e Devlesoro lafi, i crkva jekh dive ka ovel bori, ka ovel nevesta. Ka ovel e Isusesiri nevesta. Znači, jekh dive, phralalen, phenjalen, amen sare ka ova e Isusesiri nevesta. Znači, amen ka ova bori. Zvonko, phrav, brat, Otkrivenje 19:7-9. Radujemo se i veselimo se. Slavu mu dajemo, jer je došla jagnjetova svadba i spremna je njegova nevesta. I dato joj je da se obuče u fini lan, sjajan i čist, jer fini lan je pravednost svetih. I anđeo im reko: Piši, srećni su oni koji su pozvani na jagnjetovu svadbenu večeru. Još mi je rekao: Ovo su istinite reči Božje. Amen. Znači, jagnjetova svadba, adava i amaro cilj, phralalen, phenjalen. Pale ka irina hari ko početak, ko bijava, ko amare bijava, ko romane, hajde ka vaćera harička. Zamislin o momenti keda o mladoženje, bori, ađahar i ki Vranje, ki Banja, ki Leskovce isto, keda i bori, o mladoženja avena andre ani sala, i onda šaj zamislinen savo radost, savi sreća, kobor bahtali i bori i o mladoženja, pa sare aplaudirinena, i on pumaro svadbeno ples ćhelena i bori, o mladoženja, pa kana isi mekena okola sar pare, sar magle, sar akava, so me džanav. E, kana, ked adala bijava amare, o romane, ađahar šukar, osetina amen sare fino. Šaj li, romalen, phralalen, phenjalen, te ćeren tumenđe slika, sar ka ovel ki jagnjetova svadba, ko nebo. Šaj te zamislinen bijav, kote o Isus mladoženja, znači o Devel mladoženja, amen sare o vernici, kola injam, kola sledinđam le celo životi, kola injam lesere učenici, amen sar lesiri bori, sar nevesta uzel o Isus. Šaj zamislinen, me sa ne žinava so zamislinava adija jagnjetova svadba. I onda, naravno, ka ovel nešto, znači, ka ovel predivno. Esavko bijav, esavko, ka ovel nešto so je najvažno ko celo univerzum, ko celo sveto, phralalen, phenjalen. Naravno, ka ovel predivno slavlje, muzika, sa o anđelja ka čhelen. I onda, i naravno, o Isus ka ovel radosno, sose, jer so dinđa po životi, so čhorđa po rat amenđe. Adava nakhino sa, amen ka ova isto bathale sar bori, sar nevesta, sose, sledinđam Isuse, volinđam Isuse, mangljam Isuse, i onda aljam te ova olesri bori ki Jagnjetova svadba, i samim tim avela o kralj, phralalen, phenjalen, ki Jagnjetova svadba, za sa amare bolovija avela o kraj, za sva, za tugu, avela o kraj, za greh. A so počini? Amenđe manušenđe počini nevo, savršeno, bezbolno, večno, večno, večno životi. Znači, adava i momenti kova sare o manuša adžićeraja. Oto momenti sar o Devel stvorinđa i phuv, pana oto Mojsije, oti Eva, pa prekalo Avram, Josif, ko pana ine, me na džanav, pa ko Novi Zavet o apostolja, sa. Znači, oto dova momenti sar o Devel ćerđa i phuv, sa amen o manuša, celo čovečanstvo, adžićeraja ked ka avel dova momenti, ked ka ova e Isuse ki Jagnjetova svadba. Dene, ka ave brat horička anglal. Znači, phralalen, phenjalen, akana svatinaja horička o cilj, sose me vaćerđum, valjani amenđe operacija ki duša. Znači, mora amari duša, amaro vilo, amare mislija, sa te ovel čisto. Te meka o Sveti Duh sa te čistini, sa te iscelini, te sasćari, te bi ovaja čista nevesta e Isusese. I onda amaro dužnost, sar so i romni celo pripadini romese, isto amen ađahar celone vilea, celona duša, te pripadina, te volina e Isusese, te ova ponizna, te ova pokorna. Akana, za kraj, šaj te la amenđe sar jekh minuti, te phanda amare čhari, te era amare šere, te meka vreme o Sveti Duh te delujini harička. Devla, me manga ti utjeha, te phena sare aleluja. Devla, me manga to Sveto Duho, te avel amenđe ko milo. Devla, me manga ti utjeha, te phena sare. Amen. Sveti Duše. Me rat phenava, ava Sveti Duše. Jer osetinava da tu već injan akate. Osetinaja da injan amenca, to prisutnost osetini pe. Hvala će so injan amenca, Sveti Duše. Sare amen e rat, Sveti Duše, Devla, ponizno, pokorno, celo khanđiri zahvalina amen, so injam izaberime te ova kle čhave, samo kroz klo milost. Na so nešto ćerćam, samo kroz klo milost. Adalese, Sveti Duše, vičinaja tut te osvetline amari duša, te ćere jekh operacija amenđe ki duša. Sare celo khanđiri phenaja, oja Sveti Duše, deluin, dotaknin, promenin. Sare, Sveti Duše, meka amen tuće ko vasta, mangaja te ova jekh čisto, čisto nevesta. Cid amendar sa okova so dikhea, Sveti Duše, da melalo, da nane čisto. Ikal, thovljar. Čistin, Devla, sa e Isusesere rateja. Isto ađahar molinaja tut, Sveti Duše, i telesno, kote isi amen nesave dukha, dali adava šero, dali kičma, dali vasta, dali čanga, molinaja tut, Sveti Duše, i telesno dotaknin, čhiv to vas akana, iscelin svakone kova isi ole nesavo bol, bilo kote ko savo deo tela, molinaja tut, dotaknin, iscelin, obnovin, sarjena amen celo khanđiri, Sveti Duše. Pomožin te na cida amen taro drumo, nego te ačhova čvrsto ko drumo. De amen snaga, džana da pharo vreme, živinaja ko pharo vreme, ali Devla, tuja sa šaj te uspina. Sveti Duše, tu vodin amen ko drumo, ki staza koja legari pravo ki jagnjetova svadba. Molinaja tut isto, na samo amen so injam akate, Devla, te ova ki jagnjetova svadba, nego ponizno, pokorno molinaja tut, pomožin isto, dotaknin amare phraljen, amare phenjen, kasre dada, kasre dija, čhave, unuci, nane pana dotaknime, nane pana obratime, dotaknin. An len ko kova drumo i olen, Devla, i on zajedno amenca jekh dive, znači, sare amen celo khanđiri i sa amare mila draga, sare te ova zajedno ki jagnjetova svadba. Hvala za tumaro vreme, phralalen, phenjalen. Oven blagoslovime ko anav e Dadese, Čhavese, Duhose. Amen. Tim za slavljenje ili ako mangela neko te molini, šaj te molini kratko, ako neko mangela, ako isi ole ko vila nešto. Phralalen, phenjalen, mangela neko te molini? Šabanović? Violeta? Haleluja, Devla. Zahvalinaja će, Devla, jer injan zaista predivno, Devla. O Devla, te na ove amenđe tu, kaj ka ova ine, Devla. Hvala će, Devla, da izbirinđan amen, Devla. Pre nego so injam ani utorba amare dijenđe, Devla, tu izbirinđan baš amen, Devla. Te ova kle čhave, Dade. But amenđe baro radost, Devla. Bari privilegija, Devla, da injam e Devlesiri porodica. Haleluja, Devla. Hvala će, Devla, za klo lafio predivno, Devla. Hvala će, Devla, da zaista dotakninđan amen, Devla. Hvala će, Devla, da šaj amare duše te izlina rat angla tute, Devla. I te preda tuće, Devla, i te phena će: Oja, Duše Sveti. Oja, Duše Sveti, dozvolinaja će, Devla, te ove amenđe ano životija. Daja amari duša tuće ko vasta, Devla. Tu ćer operacija, Devla. Tu, Devla, ćer okova so tu mange amencar, Devla. Amen injam jekh posuda tuće ko vas, Devla. A tu ćer, Devla, oblikuin, Devla, vodin, Devla, i blagoslovin, Devla, svakonesoro muj, Devla. Šun o vapaj sar kova pine angla tute rat, Devla. Blagoslovin, Devla. Vodin, Devla. Molinaja tut, Devla, i o phralja, o phenja kola nane le, Devla. Sar koj namborme, Devla, dotaknin, iscelin, Devla. Blagoslovin, Devla. Hvalinaja tut, Devla, da injan zaista predivno Devel. Da šune o molitve, Devla, iako niso na zaslužinaja, Devla. Ali klo milost, Devla, but baro upreder amende. Hvala će, Devla. Hvala će, Devla, da šunđan, Devla, da priminđan i da ka de odgovor, Dade. Sa akava rodinđum, Devla, Isusese ko sveto dragoceno anav. Amen. Te šuna to lafi, Dade bare. Hvala će, Isuse Hriste. Akava o phralo ma ki so vaćerđa avdive, Dade bare. Haleluja, Isuse Hriste. Akava bute amen, Dade bare, dotakninđa, Dade bare. Haleluja, Sveti Duše. Slava i hvala tuće samo, Sveti Duše. Hvala će, Dade bare, tu džane amare duše kate sijam, Dade bare, tu džane amare srcija save jam, Dade bare. Molin tu mi duša i mo srce, Dade bare. Tu te thove, Dade bare, svako duša te rate, Isuse Hriste. Te rate, Isuse Hriste, te thove i te celine, Dade bare. Svako bol, svako duh, svako poteškoća tele amendar. Isusese ko anav molinava akava, Dade bare. Amendar, amare čhavendar, Isuse Hriste. Tu te zaštitine, dade bare, svakone, dade bare. Svakone ti kore, dade bare, taro akala virusi, Isuse Hriste. Zaštitin, dade bare, svakone ti kore, dade bare, svakone osoba, dade bare, svakone purane, Isuse Hriste. Čhor to rat, dade bare, upro namboreme, Isuse Hriste. I kova na vaćeri, dade bare, tu ćer te vaćeri, Isuse Hriste. Kova na dikhela, ćer te dikhel, dade bare. Tu jan ava doktori kova najbaro ko sveto so postojini, Isuse Hriste. Nane pobaro doktori tutar, dade bare. Tu te čudesija, dade bare, ćer, ćer amenca, Isuse Hriste. I ćer, dade bare, te dža što dublje te drume, dade bare. Ma mek amen te cida amen, dade bare, tutar, Isuse Hriste. Molin tut mi duša, dade bare. I ćer, dade bare, te svatina svako lafi klo, dade bare. Te la amenđe ano šero, dade bare, ani duša, ano srce, i olaja te phira, Isuse Hriste. Olaja te šetina, dade bare, ke ka vaćera avrenđe, dade bare, te svatinen so vaćera, Isuse Hriste. Ćer te čudesija, dade bare. I ana, dade bare, svakone bakre kate, dade bare. Avrijal so našaldo, dade bare. So na džanel kaj džala, so na džanel so ćerela, dade bare. Molin tut mi duša, dade bare, jekh dive te ikalena akate, Isuse Hriste. Aleluja, Gospode. Kova sa molinđum Isusese ko moćno, ko silno nav. Amen. Amen. Aleluja. Devla, me mangav to Sveto Duho te avel amenđe ko milo. Devla, me mangav ti utjeha te phena sare aleluja. Devla, me mangav to Sveto Duho te avel amenđe ko milo. Devla, me mangav ti utjeha te phena sare aleluja, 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 Hosana. Hosana. Na ko tutar te cida ma, me mangava tut, to glaso te šunava. I leja rodava tut, na ko tutar te cida ma, me mangava tut, to glaso te šunava. I leja rodava tut. Aleluja. Aleluja. Hosana. Hosana. Aleluja. Aleluja. Hosana. Hosana. Aleluja. Aleluja. Hosana. Hosana. Aleluja, hvala će Devla za kija predivno rat. Phralalen, phenjalen, nažalost, mora te vaćerav. I služba završime rat. Sar uvek isi amen posluženje. A isi amen isto jek informacija. Znači, aver kurko 28. Znači, na ka ovel amen sar akana klasično služba, nego ćeraja program e čhavorenca. Ka ovel amen božićno te phena proslava. Znači, ka ovel recitacije, pesmice, drame o čhore spreminena o deči čas. Hem ka ovel podela paketića. Isi jek phral kova pomožinđa i khanđiri, tari jek organizacija, dinđa amen, pomožinđa amen finansiski, i onda retinđam le phenjenca, lejam sa so valjani čhavorenđe, znači, aver kurko 28. ka ovel podela paketića e čhavorenđe. Pa nek buti o Devel neka blagoslovini tumen sarijen, ko anav e Dadese, Čhavese, Duhose. Amen.